Toy. Oh, dalawa. Oh. Yan. Ano ngayon? April 1st ngayon. Oh. Lunes yan, lunes. Oh, ito, oh, lunes. Oh, lunes. Yan, dalawa. Yun. Ito, tsamba na. Ano ko na. Binidyo ko lang yan. Yan. Kasi ano na eh. Yan oh, dalawa oh. Patay na. Ito, oh. Uy. Saan nga. Dalawa. Tag-isa kami totoy rito eh. Itotoy ngayon malaki. Aking maliit eh. Nawala na kagat eh no. Ayan, dito kami oh, Paraiso yan oh. Paraiso. Yan nga eh. Sige, salamat.